En este ejercicio nos piden que calculemos la derivada de un par de funciones integrales. Bueno, este tipo de funciones, su derivada siempre se calcula a partir del teorema fundamental del cálculo y por tanto también de la regla de Barrow, que es consecuencia del teorema fundamental del cálculo. Bueno, pues vamos con el primero. Vamos a empezar con el apartado A. Vamos a recordar la regla de Barrow, que decía que si teníamos una función f minúscula que fuera continua en un intervalo AB y teníamos una función f mayúscula que fuera una primitiva de f minúscula, entonces el valor de la integral definida entre A y B de la función f minúscula no era más que evaluar la primitiva f mayúscula en el extremo B, evaluarla en el extremo A y restar ambos resultados. Bien, pues a partir de ahí vamos a calcular estas derivadas que nos piden aquí. Para ello, pues lo primero que vamos a hacer es considerar una función g mayúscula que sea una primitiva. Estamos en este primer apartado de esta función de 5t por elevado a t, ¿vale? Es decir, que sea una primitiva de esa función, lo que quiere decir es que su derivada es esa función, así que la derivada de g' va a ser 5t por elevado a t. Y por lo tanto, pues según la regla de Barrow, esta función integral que nos piden aquí, su resultado sería la función g, la primitiva, evaluada en x cuadrado, menos la función g evaluada en 2x. A partir de ahí, pues vamos a calcular la derivada de esta función calculando la derivada de esta expresión. Bueno, para calcular la derivada de esta expresión, pues evidentemente hay que utilizar la regla de la cadena porque tenemos composición de funciones. G está evaluado en la función x cuadrado y g está evaluado en la función 2x. Bueno, pues vamos allá. La derivada de la función f mayúscula será, aplicando la regla de la cadena, pues la derivada de la función g evaluada en x cuadrado será la función g' evaluada en x cuadrado por la derivada de la función que hay dentro, es decir, de x cuadrado, pues por la derivada de x cuadrado, menos, y aquí hacemos lo mismo con la regla de la cadena, será la derivada de la función g evaluada en 2x por la derivada de la función 2x. Bueno, pues vamos a ir calculando cada una de estas cuatro expresiones, operamos con ella y ya tendremos la derivada que buscamos. Venga, pues empezamos con la primera. G' evaluada en x cuadrado, recordemos que la función g' es esta función que hay aquí, así que para evaluarla en x cuadrado lo único que hay que hacer es sustituir la variable t por x cuadrado, así que nos quedará 5x cuadrado por elevado a x cuadrado, pues 5x cuadrado por elevado a x cuadrado. La derivada de x cuadrado es 2x, pues la derivada de x cuadrado la sustituimos por 2x, menos, ahora g' evaluado en 2x, pues será coger la función g' que está aquí, evaluarla en 2x, es decir, sustituir esta t por 2x y esta t por 2x, pues nos quedará menos 5 por 2x y por elevado a 2x, y por último la derivada de 2x, pues la derivada de 2x, 2. Bueno, pues simplemente ya operamos aquí, nos quedará 10x cubo por elevado a x cuadrado en este lado, y aquí pues 20x por elevado a 2x. Bueno, pues simplemente sacamos factor común 10x y nos quedará el 10x que multiplica a x cuadrado por elevado a x cuadrado menos 2 por elevado a 2x. Pues esto es la derivada de la función f que nos pedían en el ejercicio. Bueno, pues para seguir practicando esta regla de Barrow y esto que estamos viendo aquí con la composición de funciones y con la regla de la cadena, pues nos dan otra expresión en el apartado B. Vamos a hacer exactamente lo mismo, vamos a considerar una primitiva de esta función, de la función u al cubo por coseno de u. Observemos que no es necesaria calcular esa primitiva, ¿vale? De hecho, esta primitiva es complicada de calcular, hay que operar por parte al menos 3 veces. Esa es la utilidad de la regla de Barrow, que permite calcular este tipo de derivada sin conocer la expresión, digamos así, final de esta función integral. Bueno, pues vamos allá, cogemos una primitiva de esta función, u al cubo por coseno de u, le llamamos g de u, es decir, que la derivada de g de u, g' de u, vale u al cubo por coseno de u, y a partir de ahí, pues, esta función integral que tenemos aquí, su resultado por la regla de Barrow será la primitiva esa g evaluada en el extremo superior, es decir, en seno de x, menos esa primitiva g evaluada en 0. Y por lo tanto, la derivada de f', la derivada de f, es decir, f', será derivar esta expresión de aquí. Bueno, observemos así a simple vista ya directamente que g evaluado en 0 es un número, por lo cual su derivada va a valer 0, así que básicamente lo único que vas a hacer es derivar esta expresión. Es una composición de dos funciones, la función g evaluada en seno de x, así que utilizaremos la regla de la cadena. Bueno, pues para ello la derivada de f, la derivada de la función f, pues será la función, por la regla de la cadena, la función g' evaluada en seno por la derivada de esa función seno, y como hemos dicho, pues la derivada de g de 0, que es una constante, pues será 0. Bueno, pues vamos a calcular esto. G' tenemos aquí la función, hay que evaluarla en seno de x, así que lo único que hacer es sustituir la variable u por el seno, pues nos quedará seno al cubo de x por coseno del seno de x.
seno al cubo de x por coseno del seno de x, y la derivada del seno de x, pues coseno de x. Bueno, pues ordenamos esto un poquito y simplemente ya tenemos el resultado que buscábamos. La derivada de la función f es seno al cubo de x por coseno del seno de x.